Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай ала дерг хӀун ду аьлча, сан дахара а, боккъал бакъдолуша, цхьадолу дахарца Казахстанехь а дахана дӀа, зама дӀаяхана Казахстанехь. ШолгӀа дакъа ала мегар ду, хӀокху цӀахь а ду, дукха дерг хӀокху цӀахь а ду. ТӀаккха кхин берш ненаш санна, тхан да, нана, тхан берш а Казахстан дӀабохана а хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа Казахстанера вай махка цӀа дахка бакъо яьллачул тӀаьхьа вай дай, вай наной, вай гергарниша 57-й годехь май баттахь цӀа даьхкина шаьш волура. 57-й год. Вай цул тӀаьхьа Казахстан махкахула дӀа а дахана, цигахь Ӏийна а ду, рицкъ лехна а ду, белхаш бина а ду. Нехан аса жималлехьа Казахстанехь, Кизилординская областехь, Терензекский районехьа казакийн, гӀазкхийн школа яра иза, цигахь дешна. Цхьайолу, ворхӀ класс. Цул тӀаьхьа дерг цӀахь а дешна аса. ТӀаккха хьалха дӀадаханчу заман чохь адамийн Ӏар-дахара, тахана адамийн Ӏар-дахара, хьалха хилла долу гӀиллакхаша, хӀинца долу гӀиллакхаша, хьалха лелийна долу Ӏадаташа, хӀинца леладеш долу Ӏадаташа, церан хьесап дан, дустар озар дан, и хаъала, и хӀума гина а ду-кх вай Дала мукъалахь. Делахь, бераллехьа, жималлехьа, чохь кхиъчу заман чохьа хьалха массара а, тхан чу хилла ца Ӏаш, массара а деш долу хьехарш, башме хьехарш ма дара. ХӀунда аьлча шен доьзало, делахь, юьхьӀаьржа тӀе а айтина кхеташ хилара да-наний. Шен доьзало бахьана долуш, шаьш юьхьӀаьржа хӀоттина кхеташ хилара да-наний. Варлаш, варлаш, нахе харц а ма лелаш, вон а ма лелаш, вайна тӀехтохам болу хӀума ма леладелаш, бохуш хьехарш дора. Ламаз тӀе гӀертадора, мархе тӀе гӀертадора, бусалба дин тӀе гӀертадора, Къуръан тӀе, Къуръан Ӏамадар тӀе гӀертадора, Къуръан дешар тӀе гӀертадора, нехан вонан-диканан дакъалацар тӀе гӀертадора, нахана гӀо дарехь, белхало дахарехь, массо а агӀор эс тӀехь само йора. Эс шайгара Дала ца дезарг далийтахь, вай цӀийнан эхь ду шуна бохуш, вуно чӀогӀа даиман деш хьехарш дара хьалха. Хьажал, вайна хаьа хӀун ду хьуна аьлча, иза беро чуьра ара а даьлла, цхьа дан ца дезарг дича хенахь, и чохь шен долуш долуш долу, шен чохь дуьйцург, цо цхьа дийца ца дезарг дийцинехь, хӀотта ца дезарг гӀиллакх хӀоттийнехь, шен чохь дийцург ду цо хьан дийцаш долуш долу хӀума олура. Цундела и чохь дийцаш долуш долу хӀума а, нахана ца мегаш долуш долу хӀума, цхьа хаза доцуш долуш долу хӀума ца нисдалийта, массо а ара кхера а кхераш, шен доьзална хьехар а деш, шен доьзал нехан чу тоьлла хилийта а гӀерташ, бусалба динехь нисбала а гӀерташ, хьарам долуш хӀуманах лар а беш, хьанал долуш хӀуманна тӀебазба а гӀерташ, эс тайпана къа а хьегаш, кхера а кхераш, кхиар вара хьалха дас, нанас шен доьзал. Вай нохчийн къоман Ӏадатехь а лела хилла долуш долу гӀиллакхаш. Аса жимма генаро хьахийр ду иза, тхайна хьадийцина, тхайн дас, тхайн нанас хьадийцина долуш хӀуманна тӀера хьахийр ду аса иза. Хьалха адам Казахстане дӀадогӀучу заман чохь хала зама а хилла, мацалла а хилла, хьогалла а хилла, деш бакъо а ца хилла, вахар-вар бакъо а ца хилла. Оцу тайпана гатто йолушехь, вай къоман Ӏадаташ лардеш, вай къоман гӀиллакхаш лардеш, вай къоман сий а лардеш, яхьах ца болуш, юьхьах ца болуш чекхбевлла вай нах, вай нохчийн къам. Ша нохчийн къам дуй хоуьйтуш. Вай хьалхаръелла долуш долуш Ӏадатаха дерриге а Ӏадаташ юккъера хийцаделла дӀадевлла ала ца лаьа суна. Вай Ӏадаташ хьадохуш ду, хаза къам ду, хаза гӀиллакхаш ду вай нохчийн къоман. Делахь а хьалхалера зама, хӀинцалера зама ахь дустар, озар башхалла йолуш ю, хьалха, масала, хаза Ӏадатах, Ӏадат дарх, хьо кертахь цхьа накъосталла хьуна эшаш делахь, хьалолахь, хьуна тӀекхочуш мел ерг хьан гергарниг хьа а вахь, хьуна накъосталла хьан белхи чу беза беш бара. Хьажал, вай мархе бутт бу. Оха мархе баттахь марха дошу заман чохь хьалха а, ша мел ву, жима а, воккха а, суна вовзарий, ца вовзарий, гергарло дарий, гергарло дацарий аьлла ца Ӏаш, тобанашкахь нехан итӀа а гӀуьттуш, марханаш къобалдеш. ГӀовшен эца бало хӀун дора хьуна аьлча, марзо ялайора-кх. ГӀовшен бойуш, белхь бацахь, гергарло делхь дацахь, гӀовшен рицкъах кхеташ, шу боьлхий. Хазахетар дара-кх иза. Эца балхо марзо ялайора-кх. Эца тайпана хаза гӀиллакхаш дара. Воккханиг ларар тӀехь, жимачун къахетар тӀехь а, Вай а хӀинца заман чохь долчу хӀуманца хӀума ала гӀерташ ца боху вай, делахь а чӀогӀа дара-кх и гӀиллакхаш а. Бусалба дин леладеш волуш волу саг, хӀинца бусалба дин леладан массо а хӀуманна тӀехь паргӀато ю, Къуръан Ӏамадан паргӀато ю, Къуръан дагахь Ӏамадан паргӀато ю, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, маьждиге паргӀатонаш а ю, массо а хӀуманна тӀехь сагӀи хӀума ялар тӀехьа, гӀелаллица, мискаллица стаг ца вуьтуш, вовшийн накъосталла паргӀатонаш ю вайга. Делахь хьалха оцу тайпана вовшийн накъосталла дан аьтту баццашехь, шен шуьйра тӀаьххьара йолуш йолу хӀума дӀаюхкий, вовшийн накъосталла деш, эцу тайпана. Маьждиг деш ду бохуш цхьана метте делахь, шен чу болуш болу кузах тоьлла болу куза эцу маьждигана дӀахьой, шен долуш долчу хӀуманах тоьлла долуш долу доккха дахаран цу маьждигана дӀалой, шен хьал дӀалой, эцу тайпана хаза дара, и гӀиллакхаш хаза дара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьа суна. ХӀун тӀетоха? ГӀиллакхца хаза бара, кегийнаш хаза бара гӀиллакхца. ХӀунда бара уьш хаза аьлча, и чохь дас-нанас деш хьехар дара царна. Даиман валлаш, валлаш, валлаш. Шайга цхьа дала ца дезаш долу хӀума ма далийтийша, ала ца дезаш долу хӀума ма алийша, леладан ца дезарг ма леладелийша бохуш. Делахь а, хӀинца а гӀиллакхе, гӀуллакхе шорта кегий нах, зудабераш а вай ду. Делахь а, эцу шен чохь хьехам баре тӀехь сабовлийтар бара иза, и хьехам а муьлхачу агӀор берзина хила безаш бара аьлла хеташ суна. И хьехам бара вай нохчий хилар, вай нохчийн къам хилар, вай вешан Ӏадаташ хилар, вешан гӀиллакхаш хилар, бусалба дин новкъарло еш доцуш долу Ӏадат, гӀиллакх тӀехь само яр тӀехьа, сов довла хьалара эцу тайпана. И хӀума дара-кх вай ала дерг. Дала массо а белхан, Дала тӀаьхье беркате дойла, Дала вай нохчийн къам, вай нохчийн пачхьалкхе, вай мохк АллахӀо Ӏалашбойла. Делахь вайна ала дан а долуш, гулдан дезаш доцуш къамел, ала долуш долу къамел ду и, гуш долуш долу хӀума ду и. Хьалха бусалба дин леладеш болуш болу нах, маьждиге оьхуш болу нах а, тӀаккха и нах а хӀинцалерчуьнга хьаьжча дустар озар дича кӀезиг бара, хӀинца ламаз деш болу нах совбевлла, Къуръан хууш болу нах совбевлла, бусалба дин леладеш болу нах а, бусалба дин довзуш болу нах, дӀахьоьхуш болу нах вайн совбевлла заманна вайн. Вай дӀабахана болу баккхийчарна, хьалха дӀабевллачарна, хӀинца тахана вайгахь йолуш дин паргӀато, дин леларехьа паргӀато, вай маьждигаш, вай хьафиз школаш, вай массо а телевизор чу, массо а метте радио чу хьадийцуш долу дин, вай бусалба динехь долуш долу лоьхуш долу нашидаш, тӀаккха массо а агӀора, Дела хьахор, и хьалха ду вай массо а хӀуманна. И иштта хир ду аьлла вай дӀабаханчаьрга дийца, и нах тешар а боцуш, юха паргӀато ю-кх вайга тахана ерг. Хьалха бусалба дин леладеш-м дара. Бусалба дин леладеш болу нах сийлахь а бара, цаьрца ларам а бара, уьш лоруш а бара, цаьрца ларам а бара. Делахь хӀинцалера заманчарна дустар озар дича, хӀинца бусалба дин леладеш болу нах совбевлла, хӀора чохь бусалба дин ду, Къуръан дешаш болу нах совбевлла, хьафизаш, дагахь Къуръан хууш болу нах вай махкахь сабевлла, хьуьжаре эхаш болу нах вай махкахь сабевлла, рузбане эхаш болу нах, маьждигаш вай махкахь садевлла. Цхьана Делан гергара стага аьлла олура баккхийчара: «Яри нана ДегӀаста Нохчийчоь, иштта цхьа ялсамане чоь куццах куц дуй те аьлла хеташ хьал дӀа а хӀуттур ду кхузахь», олий. Эцу тайпана дуй те аьлла, ялсамане куц дуй те аьлла хеташ, эцу тайпана бусалба дин паргӀато, бусалба дин леладеш волу вайна тӀехь мехкада, вай Ахьмад-Хьаьжас ахьа биллина болуш болу некъ, и Ахьмад-Хьаьжа бусалба динца гулвелла хилар бахьана долуш, бусалба динца и хилар бахьана долуш, тахана и некъ беркате хилла вайна. Цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа, Дала маьрша лелавойла, Дала Ӏалашвойла, Дала тергавойла вай мехкада. Тахана малхбале, малхбузе бусалбачу наха ийман, ахлана, Къуръан гӀуллакхаш ю аьлла цӀе тиллина а волуш, ша бусалба дин ислам леладеш волуш, бусалба дин ислам леладе, бусалба дин ислам тӀехь нисло бохуш адамех халкъе амар деш волуш, ша дин ислам турпалхо а волуш мехкада нисвелла вайна. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Тахана вай махка тӀехь дӀадоьхуш хилла ца Ӏаш, махкал арахьа дӀадехаш болуш бусалба нахана хӀара нана ДегӀаста пайде а хилла дӀа а хӀоьттина, кхидолуш долуш къаьмнашна массарна масал хилла дӀахӀоьттина хӀара. ХӀара нана ДегӀаста. Нохчийн къам масал хилла дӀахӀоьттина кхидолуш къаьмнашна, нохчийн мохк масал хилла дӀахӀоьттина кхидолуш мехкашна, тахана вай мехкан да масал хилла дӀахӀоьттина, бусалба дин леладарх масал хилла дӀахӀиттина вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, оццул юкъа паргӀато ю-кх вайгахь тахана. Бусалба дин ахь леладичахьана, бусалба дин леладан маршо ю-кх вайна. Хьалхалера зама АллахӀ Дала ша а боху бусалба дин маьрша йоцучу заманах Дала лардойла вай, хӀинца массо а некъ къаьсташ, биъ некъ къаьсташ цхьа маьждигаш долуш, маьждиг чохь ламаз эца меттигаш йолуш, маьждиган уллехь ламаз эца меттигаш йолуш, паргӀатонаш ю-кх вайгахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай баккхийчарна хьадайниг хӀокху кегийчаьрга ала лаьа суна. Суна дагахь вай совет Ӏедал доьхкичахьана леладолуш долу хӀума дагахь ду суна. Нохчийн къомо вай кегийчаьрга ала ду сан, шайна тӀехӀоьттина долу хӀума вайн яхь йолуш, юьхь йолуш хиларе бахьана долуша, лайна, хало а лайна, мацалла а лайна, гатто а лайна, тӀаккха вай школашкахьа дешарна юкъадевлла бераш гина, тӀаккха Ӏилма доцуш хьалакхуьуш болу кегийнаш гина, дешар доцуш. ТӀаккха делахь цхьа бала беача лазарца хийла, цхьа цӀе тойжийла йоцуш больница хийла, кхидерг. И цунна паргӀато йоцучу зама яйна вайна. Цхьа гӀийла стаге цхьа бала беача, цхьа харцо еача, цхьа ницкъо хьовзийчу хенахь тӀетовжа Ӏедал бакъо йоцучу зама йина вайна. И егга вайн дӀаяхана йолу заман чохь хьадайна долу хӀумаш, алхьамдулиллахӀ, вай кегийчарна и цхьа а хӀума ца дайна, хӀинца хьалакхуьуш болчарна. ХӀара кегийнаш паргӀатонна тӀе хьалакхиъш бу. И хӀума хьадайна волуш волчу стагана окху заманан мах хадабан хуур ду. Хьажахь, делахь, хьайн дагахь долуш долу нийят дӀаала паргӀато ю вайгахь. Хьайн лаам дӀаала паргӀато ю вайгахь. Вай дахар хазлуш ду вай. Вай шахьарш хазлуш ю вай. Вай шахьарш шорлуш ю вай. Вай адам цӀинлуш ду вай, хазделла вай, духарца хазделла вай, къамелаца хазделла вай. Уггар чӀогӀа бусалба динах долуш долу хӀума хаарехь вай адам, эццехь, хазделла вай адам. Тахана ваха ван маьрша ду вайна. Мичча а метте дӀа а хӀоьттина, ламаз дан а хан хезча, и паргӀато ю вайга. Дийнахь, буьйса, мичча хенахь хьо дӀавахча садоӀуш йолуш йолу меттигаш, яа хӀума юуш йолу меттиг хийла, ресторан хийла, массо а чоь хьалаюьзна, нехан самукъадолуш, нехан яхь шен елаелла йолуш зама еана вайна. Делахь Ӏедал барамехь аьлча, Ӏедал барамехь шен болуш болу лаам дӀаала йиш йолуш зама еана вайна. Бусалба динех дерг ала лууш зама еана. Делахь суна яра леара, яра хьаэца а леара суна, яра дита а леара суна, яра муха хир дара те ала йиш йолуш зама еана вайна. Тахана вай кегийчарна моьтту, вай кхин а цхьана дикачу хӀуманна тӀера ахь даьхкина моьттуш нах белахь, вай халонна тӀера хӀокху паргӀатонна тӀе даьхкина вай. ХӀунда даьхкина, эс тайпана халонна тӀехь долуш, аса хьалхарниг сайн къамелехь дала ма дара, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала декъал войла. Цхьана стагана шен доьзалах дала, жоп дала хала долчу заманца хӀокху нохчийн къомах хьалха а ваьлла, жоп а луш, хӀокху нохчийн къоман дахар хаза а, хӀокху нохчийн къоман дахар тада ала а ваьлла, бахьана эцу Ахьмад-Хьаьжас леладеш дерг а хӀоьттина. Бусалба динца цуьнан хӀара некъ хилар бахьана долуш, бусалба дин хьалха а даьккхина цо некъ халкъе кховдабар бахьана долуш, и Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш вайга паргӀато еана. И некъ а, и Дала гӀазот къобалдойла, вайн юкъе дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан кӀанта и некъ бита а ца бича, шен дас ахь биллина болуш болу некъ вай нохчийн къоме, эс тӀехь само а йоьча, и некъ дӀакхехьар бахьана вайга паргӀато еана. Беркате зама еана вайн тахана, эцуьнан вай хьекъалца, вай бӀаьргашца, вай матца, вайн дийца хан тоьар йолуш беркате зама еана вайна. ТӀейогӀуш йолуш йолу заман чохь, ХӀара беркат иштта дӀахахь, хӀара беркат иштта вайна хилахь, вай хьекъало хьалоцур долуш оццул беркате, хӀара Ӏаламехь мел долуш адама вай хьоьгур долуш беркате зама еана вайна. ХӀун еана аьлла хета вайна беркате зама, дера хета вайна, бусалба дин хьалха даьккхина ду вай массо а хӀуманна тӀехь. Делан дуьхьа долуш долу хӀума хьалха даьккхина ду вай, Делан дуьхьа долуш долу маьждигаш хӀинца вай хьалха маьждигашца дерг, Къуръанца дерг, динца дерг, хьажийн цӀа вахарца дерг, массо а агӀор и хьалха даьккхина вай, цундела вай беркате зама яийтина АллахӀо. Хьажал, лераме вежарий, йижарий, вайна ала лууш дерг хӀун дара? ДоӀийша царна хьаьжцӀа тӀе боьлхуш болуш болу некъ маьрша баьккхина болуш белха а белхаш. ДоӀа юкъе даьлла жӀабойла-кх вай баккхийнаш. Тахана кеманашкахь адам дӀадахийта а, схьалада а ца ладийша, хьажийн цӀа оьхуш нах бу-кх вай. Божарий а, зударий а, бераш а, ма доккха ниӀмат ду-кх и вай дегӀастан чу хьийзинарг. Хьажийн цӀа цхьана болу нах дӀа а боьлху вай дегӀаста ехаш ю-кх, ма доккха ниӀмат ду-кх иза. ГӀоьлал мискал кхаьчча малхбале, малхбузе, къилбане, къилбаседа, ийман, ахӀла, гӀо оьшуш бехь, сагӀа оьшуш бехь, юург оьшуш бехь, мерг оьшуш бехь, маьждиг оьшуш бехь, тахана и меттиге дӀа а дан вайх пайда хьа а болийча, эцу тӀехь гӀо-накъосталла дан йиш йолуш ду-кх вай. ГӀо-накъосталла деш ду-кх вай массо а меттанхьа. Доцчу маьждиг луш ду вай, вай махка тӀехь хила ца Ӏаш. Доцчу оьшучу сагӀа луш ду вай, вай махка тӀехь хила ца Ӏаш. Оьшучу накъосталла деш ду вай, вай махка тӀехь. АлхьамдулиллахӀ, Дала вай бахьана долуш вайгахула бусалба нахана и беркат дӀакхачош. Дала массо а белха, дуьненан белха, эхартан белха Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Сан кегийчаьрга, йоӀ елахь, кӀант велахь, весет хир дара-кх цхьана хӀуманна тӀехь. ХӀун хир дара сан весет аьлча, кегийчаьрга сан ала долуш долу хӀун дара хьуна аьлча, уггар хьалха. Оха дегӀастан чохь ша велахь, оха дегӀастан чуьра арахь ша велахь. Миччахь ша велахь, шен рицкъ миччахь делахь, Ӏар-вахар миччахь делахь, лераме вай бусалба вежарий, йижарий, вай нохчий хилар диц ма дахьара. Вай нохчийн къам вешан гӀиллакхаш долуш, вешан Ӏадаташ долуш, вешан мотт болуш, вешан йоза а долуш. Жима елахь, йоккха елахь, вешан пачхьалкхе а йолуш, вешан мехкан да а волуш, вешан цӀе а йоккхуьйтуш, дикачу агӀора, вочу агӀора йоккхуьйтуш йолу цӀе вайна тӀе дӀаяккха гӀерташ, жимачо а, воккхачо а къахьоьгуш долуш нохчийн къам ду шуна вай. Нохчий хилар диц ца дар весет ду сан шуьга. Вай нохчийн къоман Ӏадаташ лардарехь весет ду сан шуьга. Хьажал, лераме вай вежарий, йижарий, со нохчи ву бахарх кхачаме хуьлуш дац, ша нохчи хилар гӀиллакхашца, Ӏадатца, доьналлица, къамелаца нохчалла хьагойтуш дацахь. Со цхьаъ ву ас бахарх гӀуллакх хуьлуш дац, ас хьагойтуш дацахь ас, ша нохчи хилар. Шена ца хууш долуш долчу хӀуманна тӀаьхьа ца вазар весет дара сан кегийчаьрга. Вай кегийчарна дог лозу, вайна кегийчара къахета, вай массеран чохь уьш болу дела, вай массарара а вайша кегийнаш нахала тоьлла хуьлуьйтур бу-кх шен-шен чохь берш. Цундела шена ца хууш долчу хӀуманна тӀаьхьа а ца бовлуш, дин бакъо, дин маршо вай махка чохь хилча, хаза дин маршо ладогӀа дезачуьнга ла а догӀуш, хаза дин маршо хьаэцаш, бусалба дин делахь, бусалба дин Ӏамадеш. Тахана вай махка тӀехь шорта дезаш меттиг кхехкарх, бес-бесара хьо цӀе яха ца валлара, ду-кх вай дезаш меттигаш ю-кх Ӏилма Ӏамадан. Вайн белхана оьшуш долуш долу Ӏилманаш ду-кх уьш дукха, и Ӏилма Ӏамадарехь, къахьегарехь. Вай махкахь Ӏилма долуш болу нах са а бойлуш, вай махкахь хьекъал долуш болу нах са а бойлуш, вай мехкахь долуш долу беркат са а дер ду-кх. Цул тӀаьхьа даьллачу долчу хӀуманна тӀехь кегийчаьрга ларло ала лууш цхьа хӀума ду суна. ХӀун ду хьуна аьлча, и телефонаш бохуш цхьа хӀума ю, телефонаш вай дӀасадугӀуш йолу. Хьажал хьо, и телефонна цхьана декъана доккха беркат ду. Хьажахь, дӀаяхана йолу зама цхьана шина шаре мича вига а ца хууш, стаг арме дӀавигча, Цуьнгара кехат дала, цуьнгара хьал де ца хууш, масийтта баттахь Ӏийна вай. Са а гатлуш. Тахана и телефон Ӏа дӀатоьхча, ма кхечу пачхьалкхе велахь, миччахь велахь, армехь велахь, больнице велахь, хьуна хьал де хууш, хьуна ган йиш йолуш, хьуна синтем хуьлуш, хьуна синтем хиларца хьан дегӀ паргӀат долуш, дукха ниӀмат ду-кх и телефон. Бакъ ду, эцунна дуьххьал кхин цхьа хӀума ду. ХӀун ду хьуна? И телефонаш лелае ца хааро, и телефонашах лелада ца дезарг леладаро баккхий сингаттам боккху, кегийчарна а боккху, уьш болчарна а боккху, вай нохчийн къоманахь болчу нахана а боккху. Цундела эцу телефонаш тӀехь кхидолчу хӀуманна лелада ца дезарг лела ца дар дехар ду сан. Шена хууш долуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа хӀума даьлла хьакхаьчча, цхьа хӀума даьлла хьакхаьчча, Делахь, хӀара суна хаа ма ца хаьара аьлча, Делахь, я суна довза ма ца девзара хӀума, ца хууш нисделла аьлча, вайна тӀехӀоьттина пачхьалкхо гӀаролла хӀоттийна низам ду. Низам сацам бу. ТӀаккха тӀеэца сацам бу. Эцу сацамехь боху, хьуна ца хууш даьлла долуш долчу хӀуманах хьо хатӀе хиларна, цунна жоьпаллех паргӀат волуш вац хьо. Пачхьалкхийн гӀароллехь догӀуш долчу хӀума ахь лелаш ца хаар бахарх, цуьнан жоьпаллех, цуьнан таӀзарх волуш вац. Муьлхха жимачунна, йоӀ елахь, кӀант велахь, цхьа новкъарло хилча, сингаттам хилча, вай массеран дегнаш лозу, вай уьш ийман чохь хуьлуьйтур бара-кх. Вай царна дика болх хуьлуьйтур бара-кх. Вай дӀаяхана йолу заман чохь, боху ас, шуьгахь йолуш йолу паргӀато йолуш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай маьждигаш чохь ду, багахь марханаш ду вай кхобуш, марха кхабарехь Делан хьехор тӀехь садолу зама а ю хӀара. ХӀара паргӀато а йолуш, кхиъна ма дац шуна тхан заман чохь кхиъна болу нах. Шун дезаш йолуш йолу школанаш йолуш, шун дезаш йолуш йолу институташ йолуш, шун дин Ӏамадан йиш йолуш йолу меттигаш йолуш, шуна йолу паргӀатонаш тӀехь кхиъна ма дац шуна тхо. Цундела хӀокху шайгахь долуш долуш хӀуманна хам а беш, кхиъхьара шаьш нохчий хилар лардеш, вай шаьш долчу меттехь миччанхьа делахь, ша цхьаъ велахь, ша шиъ велахь, ша масийтта велахь, кхидолу къаьмнаш вай хьоьган долчу агӀор ша масале гайтахьара. Кхидолу къаьмнаш вай масал хьаоьцун долчу агӀор делахь нохчий бу-кх уьш, ирс яӀ церан, и хаза гӀиллакхаш дай-кх церан, ирс яӀ церан, ма хаза бу-кх уьш аьлла, вай масал хьаоьцун долчохь кхиъхьара. АллахӀ Дала Ша вайнера карахь болуш болу мархе бутт вайн беркат хьадахьаш беана хуьлуьйтийла. Яра карахь болу мархе бутт АллахӀ Дала Ша кхуьнан беркатан вай цӀахь боцуш, вай къоман юьхь ларъеш, вай къоман сий лардеш, вай пачхьалкхе сий лардеш дӀо Украинехь болуш вай кегий нах. Дала уьш Ӏалашбеш хаа хоуьйтуш, юьхькӀоме вайна, нохчийн къоман уьш цӀена берза беш. Дала беркат дахьаш беана хуьлуьйтийла хӀара мархе бутт. Хьажал, и нохчийн къомана окху тайпа маьждигаш хийла, аса хӀинца хьалха хьайийцина паргӀатонаш, яра ниӀматаш, яра Ӏаламаташ, яра деррига а вайгахь латтийта, вай цӀе дикачу агӀор вай цӀе яккхийта, вай нохчалла лардеш, вай къоман сий лардеш дӀа а бахана, шайн дохмаш а ца кхочуш, шайн синош а ца кхочуш, цхьа кӀентий бохуш бу-кх. Вайна тӀаккха, вежарий, йижарий, вай нис ца делча, ма бехк бу-кх вайна. Тахана цхьа нах вайга хӀара паргӀато хилийта гӀерташ, вай къоман дикачу агӀор нохчийн къоман цӀе яккхийта гӀерташ, къахьегаш болчу меттехь, хӀокху паргӀатонна тӀехь вай нис ца делча, ма йоккха хаза дац-кх иза. Вай сий дан деза церан. Цхьа нах, цхьа кегий нах, белха бала а лаш, гӀазотехь дӀа а кхелхаш, церан наной боьлхуш, церан йижарий боьлхуш, церан вежарий боьлхуш, церан дай боьлхуш, церан бераш а доьлхуш, шайн дегӀан меженаш дӀа а луш, цхьа нах вайна хьалхара дӀа а бовла. Эцнехан белхар тӀехь, эцнехан цӀий тӀехь яьккхина ю шуна, вежарий, я паргӀато. Делан дича окху вайгахь йолуш йолу паргӀатона хам белаш, сий делаш, АллахӀо дӀа ма йоккхийла бахалаш. Вай дӀабаханчеран, гӀазотехь дӀакхелханчеран, вай цӀахь болуш болу кегий нах, ДӀо махкахь болуш болу эцеран массеран а вай нохчалла лардар царна сий деш ду шуна вай. Вай нохчалла лар ца дича, эцеран сий тӀехийча, вай сий лардеш иштта хуьлу шуна аьлла хета шуна вай. Цундела вай нохчалла ларъйийр ду вай. АллахӀ Дала Ша вай мехкан дас даиман вай хьакхоьхьуш долу сагӀанаш, гӀийлачунех дог хьош, мискачунех дог хьош, бай дог хьош, вокху пачхьалкхийн гӀаролехь дӀакхелхина болчу нехан берийн дог хьош, хьакхоьхьуш долу сагӀанаш Дала къобалдойла. АллахӀ Дала Ша хӀара мархин баттахь балехь вай белларш хьалха битина белахь, хӀара мархин бутт дӀабаьлча юкъа бале ма лоцийла уьш. Вайн беркат дитина дӀабоьдуш хуьлуьйтийла мархин бутт. Дала хӀара мархин бутт кхаба, хӀокху мархин баттахь Къуръан деша, Ӏибадат дан, АллахӀ реза волчарна вайн ийман, собар, хьекъал лойла. ДоӀе царна Дала мукъалахь вай садойр ду, доӀа дийр ду вай, Дала, АллахӀ Дала дикачу хӀуманна тӀехь доӀа Дала жоп лойла. Дала вай мохк а, вай пачхьалкх а, вай мехкан да Ӏалаш войла, вай дуьненан белхи, эхартан белхи Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.